رêxistina Zaxo ya PDKê pêşwaziya şandeke bilind ya Liqê heştan yê Partî Demokratê Kurdistanê kir. Di hevdîtinekê de Partî Pîrozbahiya PDKê bi helkefta 64 salvegera damezrandinê kir. Di roja çarşemê şandeke bilind ya Liqê heştan yê Partî Demokratê Kurdistanê bi serkirdeytiya Elî Ewnî berpirsê Liqê heştan yê PDKê û her yek ji Salih Heyder, Şivan Halo û Abdullah Beşar û Salih Ahmed Bilo û Abdulwahid Ahmed û Mahmud Xurşîd û Jiyan Elî انجیان عمر لعلی سردان رêxistina Zaxo ya PDKê kir û pîrozbahî bi helkefta 64 salvegera damezrandina partî û wergirtina erkê berpirsyaretiya rêxistina Zaxo û Amêdî û Sîmêlê ji aliyê Hiya Mihemed endama komîta navendî ya PDKê vekir. Di serdanê de şanda PDKê hêviya berdewamî û serkeftinê di kar û xebatê de xwest û bi hesa peywendiyên bihêz yên her du partiyên bira hate kirin. Şanda Liqê heştan yê PDKê ji alê berpirsa rêxistina Zaxo Hiyam Abdurrahman ve û endamên encûmena herêmî û hejmarê kadrên PDKê ve hate pêşwazî kirin. Her wiha di heman demê de jî şandeke encûmena jinên Zaxo lêgel navenda Zaxo bi serkirdeyetiya Fatime fikrî serdana rêxistina Zaxo kir û pîrozbahî pêşkêş kirin.